Kobiety kwiczą, gdy ich słyszą. Mężczyźni łkają, gdy ich widzą. Nie szablonowo urodziwi, nie sztampowo zabawni. I nie wiem, co jeszcze dodać, nie używając wulgaryzmów. Na dywanik u złego ojca trafili nawiedzony tatę i Mikołaj Wyrzykowski, stojąca stroną dzieciak lat 90. Wpadli jednocześnie, bo nieszczęścia chodzą parami. Witajcie. I dosłownie chodziliśmy dzisiaj parą tutaj, Tak. żeby dotrzeć. Ale tak w ogóle ten opis mało pasuje, ale bardzo nam miło. Dzięki. Znaczy, chodzi o to, że parą jesteście, nie pasuje? Czy to jeszcze nieoficjalne? Bo nie wiem. Nie wciśniesz się w trójkąt. Proszę pana, to byłby bardzo duży trójkąt, bardzo duży tak naprawdę, ale wiesz, po pierwsze muszę was poinformować, że nie mam dziś zbyt wielu pytań, jak widzicie, bo drukarka mi siadła, no dlatego albo sami będziecie inicjowali rozmowę, albo będzie coraz gorzej, no bo zacznijmy od pytania, jak radzicie sobie ze sławą Jaką sławą zacznijmy od tego? przybylską? No nie no, z taką wiesz, że jesteście znani, wow, yo. Wiesz co, jak zobaczyłem ostatnio, że jakiś pan, który powiedział do mnie, panie kierowniku, się położył mi przed nogami, to stwierdziłem, chyba muszę zamknąć internet i skończyć z nawiedzonym tatełem. No ale czemu cię położył? To było w No domu? tak, a chciał na piwo jak zwykle, nie no. Ale w twoim mieszkaniu? Kurwa, żeby jeszcze w moim mieszkaniu się kładł. Menela w jego mieszkaniu to już trochę To już była przesada, nie? Brzmi. To gdzie to było? Pod Aldikiem, klasycznie. A no to jak podalnikiem to 5 euro. Ja nie, 5 zeta chciał jak zwykle, nie? Zawsze chcą 5 zeta. A potem jak wyciągam 5 zeta, to pytają, czy mam 10. Za 10 to ja bym sobie życie ułożył. No oni jest sobie do tak. tej pory nie ułożyli, nie? Dlatego stoją pod tym Aldikiem. A ty, Mikołaj, jak sobie radzisz? Ja całkowicie nie radzę sobie ze sławą i wiesz, poszedłem w narkotyki i alkohol, tak jak każdy młodociany gwiazdor. No, pomimo, że jestem abstynentem dalej, nie, więc... A tak poważnie to wiesz, moja strona żadnej sławy mi nie daje w sumie. Bardziej jestem sławny na osiedlu, bo mieszkam tam od dzieciaka, więc tam mnie wszyscy znają i wiesz, dzień dobry panie Mikołaju. No z pewnością, kiedy pan odda na zeszyt, tak? Dokładnie, No to tak. No to dobrze, to powiem wam o co chodzi, bo jak to jest z tymi kobietami, które kwiczą, gdy was słyszą? U mnie co najwyżej tylko dziecko mi jęczy, nie? I to jest jedyna kobieta, która wydaje jakieś dźwięki na mój widok tak naprawdę. Ty tam? No, pierwsze słyszę w ogóle, żeby kobiety kwiczały na... No właśnie dlatego was widok, czy zaprosiłem, coś bo teraz takiego. cytat. Ej, słucham sobie rozmowy z tatełami i kwiczę. Mijał jakiś czas. Nadal kwiczę. Co oni brali? Więc tak, i to bardzo znana osoba, nie powiem od razu, że pani z Przyry, ale to o nią chodzi. Więc co braliście? Co się stało, że wtedy tak wyszło dobrze? Ta chemia między wami. Jezu, ja w ogóle do tej pory nie czuję między nami wszystkimi chemii, nie? Ale jeżeli ty ją czujesz, no to zajebiście. No Bardzo mi się to coś podoba, był nie? zapach taki inny, jak weszliście, ale... Wiesz co, ja wtedy... A, bo dobra, nie będę tego mówił nawet. Wybrane w perwolu, nie? O, Dobrze. niemiecka chemia. Co najwyżej. No nie wiem, dobrze, że bardzo nam źle idzie. Skoro już tak przy damach jesteśmy, niedawno były walentynki. Pamiętacie swoją pierwszą miłość i zauroczenie? Ja wiem, że ty na mnie już patrzysz, ale postaraj się innej odpowiedzi udzielić, wiesz? Postaraj się innej udzielić. Ja No? po prostu nie dowierzam, co to za pytanie, że Ja wam powiedziałem, na dywaniku u złego ojca i pamiętacie swoją pierwszą Nie, to miłość? właśnie jest, to jest nasz Ej, trójkowy ale program. potem, to jest potem trójkowy. przejdziemy do tego, kto był twoim pierwszym crushem, nie? Tak, to sobie zapiszę. Bo widzicie, dobrze, crash. Już zapisałem. A wiesz, co to znaczy, mam nadzieję, tak? Tak, No, wiem, to to znaczy to takie jakieś zakochanie z mediów, nie? Że tam sobie Tak. wymyśliłeś plakat. Tak, Ten co miałeś 90210, Nie stamtąd, Power Rangers, pamiętasz? to raczej on... Różowa Power No Ranger? oczywiście, że tak, nie? No jak inaczej? Nie, to ja miałem Mizdronio z Yatamana. To był mój pierwszy crash. Wszystko jasne. Nie, ja właśnie Power Rangers wcześniej oglądałem, bo ja Bo tam jesteś dopiero starszy. był później. No No, właśnie. ty nie? starszy, no tutaj I się to jeszcze nie na oszukujmy. niemieckich programach telewizyjnych. No To bo nie musiało być Power Rangers. To było Power Rangers. Zdecydowanie było Power. A co do walentynek, to ja tylko wspominam, niedawno sobie właśnie wspominałem przy okazji tych walentynek, jak to wyglądało w czasach właśnie szkolnych, jak się te karteczki dawało zawsze i gdzieś tam na biurku u nauczycielki leżało pudełeczko z serduszkiem, do którego wrzucało się karteczki. No i tutaj byli różni cwani koledzy, którzy na przykład sami do siebie pisali walentynki, nie? Po 10 na przykład wysyłali, co było skrajnie podejrzane, bo na przykład tyle dziewczyn nie było tego dnia w klasie nawet, no ale potrafili dostać, nie? A co jest w tym podejrzanego? Ja kiedyś tak wygrałem wybory na mistera szkoły.
miałem chyba z 500 głosów więcej niż pół ludzi w szkole. No nie jest to do końca Rozumiem, może... frekwencja 120%. No, 120% to wiesz, to miała pani z PO, bo ja chciałem, żeby ona ze mną wygrała i ktoś uznał, że sfałszowaliśmy wyniki, nie wiem dlaczego. W każdym razie to ja bym Patrząc dyskwalifikował. na ciebie, to jeszcze dziwne, że to w ogóle ktoś bezkrytycznie mógł przyjąć. Ale właśnie najgorsze jest to, że tą biedną panią z PO wykluczono z konkursu, bo się okazało, że nauczyciele nie mogą brać udziału, nie? I tak naprawdę tej osobie, Ale która... czekaj, ta pani chciała być misterem? Nie, ona nie chciała być, po prostu ja uznałem, że będziemy bardzo może inaczej, głosujący uznali, że będzie to wyjątkowo zabawny duet, nie? Dlatego na pewno było przykro tej osobie, która zajęła drugie, a później pierwsze miejsce zamiast pani z PO z jakimś nędznym wynikiem kilkudziesięciu głosów zamiast, wiesz, miażdżącej przewagi. Nie miała takiej determinacji. Znaczy jak ona ty. nie chciała chyba po prostu, żeby, wiesz, być w duecie ze mną, czego wcale się nie dziwię, bo też bym odmówił. Ale dobrze, ale wróćmy do tych pytań, no to jak? Czekaj, bo jeszcze zostaliśmy przy tych walentynkach. No właśnie chcę, żeby o tej pierwszej A propos tych miłości. liścików miłosnych, No. nie? No, Zuza niestety w tym czasie się pochorowała, bo okazuje się w przedszkolu tą tradycję też utrzymują, wyobraź sobie. No, takie małe brzdące też miały przygotowywać sobie laureczki do pudełeczka, wrzucać dla swojego ukochanej. No to Zuza nie dała rady wrzucić, no bo w tym czasie chorowała, a ma tam jednego amanta, znaczy męża już ma oficjalnie, tak naprawdę. I potem jak wróciła do przedszkola, to się okazało, że ona co prawda nikomu nie dała żadnej laurki, ale sama ich dostała. Od dwóch, którzy się o nią już pobili, nawet na placu zabaw. Straszna historia. Czyli rozumiem, już szykujesz strzelbę na amantów. Ja myślę, że jeden z tych amantów szykuje strzelbę na mnie już nawet. Więc Tak? to będzie ciekawe starcie. Serio. Taki mały, niebezpieczny hultaj. Jak już widzi jakiegoś wroga, to jak prze na niego, to nie zatrzyma. Ile ma lat? 4,5 może. No to jeszcze chyba dasz Groźny radę. przeciwnik. Bardzo groźny. No nie? dobra, ale tak poważnie, no Mikołaju, pierwsza miłość. Pierwsza miłość. Ale mówimy o O rzeczywistej... punk roku, no po Nie. prawdziwej. Mówimy o prawdziwej osobie, a nie jak to się mówiło, że no ja mam dziewczynę, tylko ona daleko mieszka. Znaczy, no nie musisz Ja zdradzać. taką miałem. Nawet kilka. No, mam to udokumentowane w listach. A, Poważnie? Serio. One odpisywały? Ja nie odpisywałem najczęściej. No już myślałem, że po prostu terapeuta odpisywał, No. żeby nie było, ale okej, nie? Ale no to Mikołaj, zacznij ty, bo jesteś najmłodszy. Pierwsza miłość, czekaj. No to w podstawówce była koleżanka Ania. I to była chyba 2. albo 3. klasa podstawówki i poczułem, że się w niej zakochałem, kiedy razem na placu ulepiliśmy bałwana zimą. I tutaj powinna polecieć piosenka Ulepimy dziś bałwana. No, tak więc Nie, to był pierwszy love. Nie no, w sumie nie musimy lepić bałwana, bo już jeden tu jest. Na niego o, patrzę. dzisiaj widzę, no Będzie poziom wesoło. będzie wysoki, no. No. No to może ktoś Jest bardzo poważniejszy, wysoki, poważniejszy kolega. najstarszy z nas. Pierwsza miłość w przedszkolu, ale już nie pamiętam jak się nazywała, o dziwo, niestety. Pamiętam jej twarz, twarzyczkę właściwie, ale nie pamiętam już nawet jak ma na imię. Problem był taki, że wszyscy się w niej kochali, więc możesz sobie wyobrazić, co tam się czasami działo w tym przedszkolu. A, okej, bo No. właśnie... Wiesz, jak... W jakim mieście to było? Bo to... W Bytomiu. Wolę się No, to upewnić. było wszystko w Bytomiu. Co najlepsze, i o tym się dzisiaj przekonuję właśnie, że faktycznie te dzieciaki potrafią się naprawdę solidnie pobić o, jak to nazwać, ukochaną w tym wieku. No tak, bo to już No. ukochana jest, nie? Ale oni idą naprawdę Tylko nie mówcie szeptem, bo słuchacze nie wiedzą, że ktoś nam dzisiaj świsnął mikrofon, więc jako dobry gospodarz jeden wziąłem dla siebie, jeden dałem gościom. Jest jak zwykle ten zepsuty, nie? No nie rób scen, ważne, że jest. Wszyscy tu... No to powiem ci... Więc nie, przedszkolna miłość, to była pierwsza, potem w szkole podstawowej to tak naprawdę, wiesz, że tak powiem, która zaczęła mieć atrybuty, ta mi się podobała, nie? Jak chyba każdemu facetowi w tym wieku, który już zaczął który już dostał totalnej burzy hormonalnej. No, to jest oczywiste chyba, nie? No nie wiem, Mikołaj, potrzebowałeś atrybutów, czy wystarczył bałwan? No dla mnie wystarczył wpierw ten bałwan. Czyli byłeś nie? romantykiem. Tak, byłem Ja nie. romantykiem, no. A później to już, wiesz, bardzo byłem ogólnie kochliwym człowiekiem, więc co chwilę czułem, że jestem w kimś zakochany i tak dalej, nie? No, Wiele ale- wyjaśnia. Ja To wiele przepraszam, wyjaśnia. bo poza tym, co już zdążyliśmy się poznać, to faktycznie, no. Jesteś kochliwym chłopcem. Cóż poradzić, no. Ale wiesz, no...
warto się zakochiwać, no bo to tam ile można mieć żon? No ile się chce, nie ma tam jakiegoś limitu odgórnego przecież. Zależy w Nie którym ma. kraju jeszcze, nie? Nie, ja mówię pojedynczo, mówimy o Mikołaju Na teraz razie nie ma. Michał Wiśniewski przeciera szlaki tutaj, więc wiesz. No nie, no to spoko, dobrze, no to widzisz, no. A zauroczenie, bo tak wiecie, miłość miłością, zauroczenie, no to tak, Wiesz, czy no potraficie rozdzielić to, bo może, bo tak wiesz, bo to może było zauroczenie, a może pierwsza Znaczy miłość. w ogóle oddzielmy miłość od zauroczenia, nie? Taką już, No to mówię właśnie przecież. taką już, ale taką już taką prawdziwą, nie? Bo No to przecież, słucham was. zauroczenie to jest zupełnie coś innego, nie? A jak to mówiło się kiedyś bardzo pięknie i wielokrotnie ktoś tam powtarzał, kocha się tylko raz, nie? Co nie jest oczywiście do końca aż taką pełną prawdą, ale... W ogóle nie jest prawdą. Dzieci kochasz. No, ale to wiesz... Pierogi no, kochasz. Tu Są różne rzeczy. No tu to- chodzi to- o miłość między osobami tej samej płci albo różnych płci i tam w różnych konfiguracjach, nie? No to mów tej prawdziwej miłości. Tej prawdziwej miłości. Wiesz co, nie wiem, czy mogę się aż tak uzewnętrzniać tutaj, bo mama co prawda mi dzisiaj powiedziała, że ona słuchać tego nie będzie, ale Miło jak z jej ją strony. natchnie. Nie, no wiesz, na pewno te miłości były, nie była to jakaś nieprzebrana liczba w setkach, tysiącach, dziesiątkach, nie? A zostaw już Mikołaja, dobra? Zdarzyło się, nie, w ogóle nie nawiązuję do niego, ale cieszę się, że chcesz go wyróżnić w tej rozmowie dzisiaj, nie? Spoko. Oczywiście te miłości się zdarzały, nie było ich na szczęście za wiele, no a tą największą teraz mam, nie? Pięknie z tego wybrnąłeś. Tak. A ja mówię o kotach. No, mam nadzieję. A ty, Mikołaju, największa? Największa miłość, no to oczywiście moja obecna małżonka. Pozdrawiam, kochanie, bo na pewno tego posłuchasz. Wspaniale. No cóż, no nie mogłem liczyć na szczerość, więc No, nie wiem czego oczekiwałem. Trudno. No to tak z trudnych takich wylosowało się. Pierwszy pocałunek. Pamiętasz? Jezu, ja pamiętam, bo w końcu to był pierwszy pocałunek i to był zupełny przypadek tak naprawdę i rzecz, że tak powiem, wtedy zbędna, nie? Dosłownie takie uczucie pamiętam, tak naprawdę, nie? No, i tyle chyba mogę o tym powiedzieć, nie było to coś wyjątkowego w moim życiu. Ale pamiętasz kto? Tak, pamiętam. To nie oczywiście, ta że sama, pamiętam. co- Nie, absolutnie. Dobra. Mikołaj, ale tobie od razu mówię, patrząc na twoją zamyśloną minę, że to nie jest tak, że ten pierwszy pocałunek jest jak pierwszy seks i pierwsza jazda na rowerze, czyli tata jest zawsze obok. Postaraj się, skup się. Tak No delikatnie. właśnie wiesz, zacząłem się zastanawiać, bo mówię, kurde, ja nie pamiętam. Nie potrafię przypomnieć sobie kiedy albo z kim to było. Coś mi się przypomina, że to była jakaś gra w butelkę, wiesz, na zasadzie właśnie ktoś miał urodziny, było ileś tam osób i było granie w butelkę, a to teraz Mikołaj całuje się z Justyną. Ha, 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 na tej zasadzie. I coś takiego mi świta w głowie, ale nic. No ale jeżeli ty mówisz o konkretnego, takim nie? klasycznym mua, nie, no to przecież No. pierwsza to cię chyba babcia albo ciocia całowała, albo ty ją, nie? No to... No nie, nie, to- no to to- tutaj w tej grze w butelkę to już tak, może tak bardziej było. Taka nie? gra w Tak- butelkę to fatalnie wychodzi w technikum samochodowym. Z doświadczenia wiesz, tak? Tak, wiem, byłem butelką. No. Nie zaskakuje w ogóle. No, ale nie, no to, czyli ty nie pamiętasz, tak? Nie potrafię przypomnieć sobie A konkretnie. nie wiem, najbardziej znaczący pocałunek w życiu. Możesz teraz pocałować pannę młodą. Przepraszam, ale ale akurat właśnie którym razem ci to zagrało? w twoim wypadku to Ale stary. tak, no trzecie małżeństwo jest najbardziej udane, bo jako jedyne się nie skończyło. Miejmy nadzieję, że ten odcinek się źle nie zestarzeje. Tak delikatnie to ujmę, wiesz? No, ale no to może ty jako poważny, dorosły i stateczny człowiek odpowiesz. Najbardziej znaczący pocałunek? Nie, to nie wiem. To nie pamiętam, nie pamiętam. Dobrze, no to dobra, przy datach jesteśmy niedługo, pierwszy dzień wiosny, tu się będziecie mogli popisać, Dzień Wagarowicza. Często uciekaliście z lekcji? Zawsze. Ja mam w ogóle taki fajny epizod, kiedy mnie pół roku w szkole nie było. Świetny epizod, nie? Nazywam to epizodem. Inni nazywają to odwykiem. Nie? No dokładnie tak, nie? Nie, miałem generalnie uciekałem dużo z lekcji i miałem właśnie taki jeden wyskokowy rok, w którym dosłownie praktycznie w ogóle mi w szkole nie było. No przez pierwsze 2-3 miesiące chodziłem, potem w ogóle rzuciłem to w pizę. Jaki poziom? To był podstawówka, średnia? Nie, szkoła średnia, pierwsza klasa. No ale jak pół roku cię nie było, to zmieniłeś szkołę chyba później, nie? Znaczy
wiesz, jakby jeszcze gdzieś tam ten pierwszy semestr się przepchnęło jakimś dziwnym cudem, nie? No ale już potem wiadomo, że po drugim semestrze to nie było co i tak, zmieniałem szkołę potem. Co mi wyszło akurat na dobre. W tym samym mieście, tak z ciekawości? W tym samym, tak. Popatrz. Buntownik. A ja powiem w ten sposób, tu zaskoczę, No, to że zwłaszcza. o dziwo, ja prawie w ogóle nie uciekałem ze szkoły. W podstawówce dlatego, że mieszkałem w sumie tak, nie wiem, 30 metrów od swojej podstawówki i bałem się uciekać, bo nie miałbym gdzie, bo mógłbym przypadkiem spotkać mamę albo tatę na dworze. Natomiast w liceum mi się tak strasznie podobało, miałem tak fajną paczkę kumpli i koleżanek, że najwięcej się działo właśnie w szkole. Dlatego ja nigdy nie uciekałem z lekcji praktycznie, no chyba, że właśnie był Dzień Wagarowicza i jakieś zorganizowane wypady sobie robiliśmy, ale tak zazwyczaj najwięcej się działo po prostu u mnie w liceum. Nie? Ty gdzie chodziłeś do liceum? Do Sienkiewicza. Na Daleko, Tysiącleciu. bardzo daleko. Nie, Widzę, no że- daleko też nie miałem do szkoły, całe szczęście, ale było naprawdę fajnie i liceum rewelacyjnie wspominam pod każdym kątem. Powiem też, chodziłem do szkoły po to, żeby chodzić na przerwę. Lekcje się przetrzymywało, a przerwy były no fantastyczne. Czy szkoła jest mniej taką ciekawą twoją stroną małżeństwa? Będziemy tutaj w tym temacie jednak zostawali. Ale parz jak ten. No nie, bo ja na przykład w Dzień Wagarowicza nie uciekałem ze szkoły. Bo uważałem, że skoro w inne dni mnie nie ma, wiesz o co chodzi? I raz się na mnie obraziła nauczycielka. Że nie uciekłeś? Tak, ale bo musiała prowadzić lekcje, Bo nie? wszyscy by uciekli. Ja mówię, mi tu nie będziecie od góry narzucać, nie? No ja tam przyszedłem. Ja mówię, Buntownik kurwa, wyboru. co będę tam świrował jarzębina, nie? I tak. I pamiętam. Fakt, że chyba to akurat był w tej szkole, której nie skończyłem, ale tak, no dlatego pytam ciebie, bo ty tak wyglądałeś na gagatka. No tego to się nie spodziewałem, zaskakuje mnie, nie? Że tu nie chodził do szkoły pół roku. A mi się przypomniała ciekawa anegdota, ale to też związana z tobą, Ale to z se czasem, wytnę, jak się jakby co mów. jak coś to se wytnij. Pamiętam jak się poznaliśmy, jak na studiach gadaliśmy ze sobą przed wydziałem, stojąc na papierosku i rozprawialiśmy na temat horrorów i tak dalej. I za którymś razem pamiętam, że powiedziałeś mi i z tego się później śmiałem, że wiesz co, ale chodźmy tutaj bardziej w boczną uliczkę, bo tędy może moja mama przechodzić i lepiej, żeby nas nie zobaczyła, że nie jestem na wykładzie. Ale to nie jest żart stary, bo akurat nie chcę, żeby zdradzał uczelnię, ale tak, bo pracowała tuż obok, więc jak wiesz, palizjanka, wiesz o co chodzi, no to tak było faktycznie, bo myśmy się na pierwszym roku poznali, ja akurat na początku pierwszego roku chyba nie miałem przerwę między pracami, więc to byłoby takie już całkowite leserstwo, że nie ma mnie, wiesz, w robocie nie ma mnie nigdzie, coś stoję pod uczelnią, tak. Ale To pamiętam, mogło że tak być, bo ta było tuż obok. całkowicie nie Wypikuję, pasowało mi do... wypikuję to stanowisko, to nie sklep. Całkowicie mi nie pasowało po prostu do ciebie. Ale ile jako byś czasu osoby. stracił, wiesz o co chodzi? Gdybyś czasu stracił na tę Tak. rozmowę, nie? A tam było dużo rzeczy. Tak, ale tak było, to nie, no to pamiętam, bo to faktycznie to się śmialiśmy, że jak właśnie wiesz, gdzieś szliśmy tam z zajęć, to żeby ten czas później było jak ograć. No bo tak to co, no widzą, że idziesz, no to co, to nie No pościemniasz tak, później, tak. nie? Ale to tak jak mówisz, to kiedyś właśnie obok tego miejsca, gdzie moja mama pracowała, to poszedłem przez przypadek właśnie żeby ją minąć i w barze nikogo nie było, też powiedzmy sobie to szczerze, czekałem na ekipę i sobie poszedłem na casting i tak właśnie zagrałem w czymś przez to, że dokładnie to miejsce było takie, że musiałem je omijać, to idąc naokoło trafiłem na casting. W tym czymś, o czym myślę, to Tak, wysyłałem ci screena nawet, że oglądałem Ja telewizję. chcę to dostać. Ja ostatnio to przypomniałem się, bo przypadkiem miałem rewatch tego po nie wiem ilu latach, bo w robocie ktoś się spytał, czy to jest prawda, ale faktem jest, że na ulicy mnie kiedyś o to spytano i to było... A autentyk był taki, że lokal, w którym wtedy siedzieliśmy na browarze, że tak delikatnie ujmę, znajdował się dosłownie po drugiej stronie ulicy, tak jakby po drugiej stronie kamienicy. No i żeby przejść można było tak naokoło trochę dojść, tam było miejsce, gdzie były castingi i dzięki temu omijało się ten punkt, gdzie mogła rodzicielka się znaleźć. No Wiesz o co tak. chodzi, nie? No i że szedłem, zobaczyłem, że jest plakat, mówię, pójdę sobie. I zadzwonili po paru latach z tego miejsca dosłownie i jako, że wtedy miałem wolny czas, to tak, w tym wystąpiłem. Ty wiesz w czym? Ty się dzisiaj dowiesz prawdopodobnie. Trudno, no jak już mamy się kompromitować. No ale dobrze, to jak sobie radziliście w szkole? Bo ty już wiemy, że początki miałeś trudne. No, a potem było różnie. Generalnie w ogóle z racji mojego zawodu to może ci się wydać dziwne, ale ja byłem w technikum budowlanym. W ogóle mi się nie wydaje dziwne. O, no to widzisz, niektórym się wydaje właśnie to Polskie dziwne. media to jest dramat.
To prawda, to akurat potwierdzam. Natomiast radziłem sobie różnie, w sensie takim, że znalazłem jakąś tam swoją drogę w tej szkole i to było spoko. To dobrze wspominam. Związaną z literaturą, językiem polskim i wszystkim, co z tym związane. Stąd potem w konsekwencji trafiłem do tego zawodu, do którego trafiłem i to było dobre, ale też oczywiście nie uniknąłem jakichś tam swoich własnych problemów. Tam jeden rok prawie zawaliłem znowu, nie, ale koniec końców wyszedłem, co śmieję się z tego do dzisiaj, jako jeden z kilku najlepiej zdających maturę w tej szkole, nie. Znaczy wiadomo, że to była budowlanka, więc tam wysokich oczekiwań nie można było mieć względem innych, nie, no ale mimo wszystko wyniki były super. O, no to popatrz. A kujonem nigdy nie byłem. O, to wierzymy na słowo. Chociaż... Mikołaju? Tu akurat było tak, że było kiepsko. Ja w podstawówce radziłem sobie bardzo dobrze, bo mnie mamusia pilnowała, żebym robił lekcje, dobrze się uczył. Mi się i dziwisz, przykładał. że ja nie jarałem pod wydziałem, tak? Tak. No, ale w podstawówce tak było i skończyłem podstawówkę ze świadectwem z paskiem i pomyślałem, no to teraz moja kariera naukowa nabiera rozpędu. Okazało się, że kiedy tylko poszedłem do liceum, na pierwsze półrocze byłem zagrożony ze wszystkich przedmiotów, wszystkich, łącznie z religią i z WF-em, ze wszystkiego byłem zagrożony, bo po prostu bardziej mnie interesowało, tak jak wspomniałem wcześniej, towarzystwo i chodziłem tam w celach towarzyskich do szkoły, a nie po to, żeby się uczyć i nagle się okazało, że ja mogę nie zdać, nie? Co było dla mnie motywacją, bo nie chciałem tracić kontaktu z ludźmi, nie? Żeby siupnąć klasę niżej, dlatego się wziąłem w garść, uczyłem się i później mi szło dobrze, ale zawsze to takimi właśnie skokami szło, że było kiepsko, na koniec roku brałem się w garść i jakoś zdawałem z klasy do klasy. Jak ona albo one się nazywały? No właśnie, to jest, wiesz, fascynujące, nie? Że tu nie ma kobiet w tej historii. Co się... A dlaczego miały być kobiety w tej historii? No nie wiem, mamy taki stereotypowy wizerunek ciebie, No. przyznajemy się bez bicia. A nie, bo to... Tak jak ty mówisz, że nie pasowało ci, że ja tutaj nie będę jarał przy rodzicielce, tak nam nie pasuje, że ty tu nie masz żadnych młodych dam. Nie, no tam jakieś damy były w trakcie liceum, ale raczej z kolegami się zadawałem, nie? Ja pamiętam... Dobra, to okej, nie pytamy, nie oceniamy. Ja sobie teraz sobie przypomnę i to będzie pożywka właśnie a propos tutaj kobiet, jak mówimy. Moja pierwsza dziewczyna, tak bardziej na poważnie, którą miałem w liceum. Pamiętam, że listy były miłosne, na przerwach podrzucane i tak dalej. Za rączkę nierozłączni byliśmy ze sobą. Ona pojechała na wakacje. Po 2 tygodniach, jak wróciła z tych wakacji, powiedziała, że no niestety, ale no coś między nami nie gra. Jak się okazało, poznała na wakacjach po prostu innego chłopaka. No i musiała ze mną zerwać. I płakała przy tym straszliwie. A powiedziałem, wiesz co, nie płacz, ja sobie poradzę. I jak tylko wyszedłem od niej, to od razu swoje kroki pokierowałem na ławkę, gdzie siedzieli moi kumple osiedlowi i powiedziałem, chłopaki, zajebiście, jestem wolny, mogę znowu z wami spędzać czas, nie? Ile ty miałeś lat wtedy, bo zgubiłem się w tej historii. To już, nie wiem, no z 15, 16, no to był początek liceum, nie? Kurczaki. Dobra, bo tutaj notatka, krasze miały być, wróćmy do tego, krasze miały być, przypomniało mi się, patrzcie, jedno słowo zanotowałem, już je zgubiłem, bo szklankę na nim położyłem. Nie pierwsza szklanka, która mi coś przesłoniła w życiu, no ale teraz czas na was. No to ty może zacznij, nawiedzony. Już mówiłem Power Rangers i Kim, czyli z tej podstawowej wersji Power Rangers, to był mój pierwszy crush, w którym byłem zakochany śmiertelnie. A to był synek, dobrze kojarzę. Nie, bo ja nie kojarzę Power Rangersów. Tutaj wiem, że mnie możesz postaci, kto był kim już nie pamiętam. To mi możesz... różowy facet kolory raczej pamiętam. to nie był, nie? W dzisiejszych czasach by w przeszło. dzisiejszych tak by Ty, ale ja przeszło, nie? myślałem, że to był synek. Ale wtedy nie. Ja Ta tego nie najbardziej pamiętam. podstawowa wersja Power Rangersów to był podział 3-2, 3 chłopów, 2 kobiety, nie? Baby były różowa i żółta, a chłopy to tam był... To ja chyba źle oglądałem, bo ja byłem Power Ranger 4.1, serio, więc widać, że ja to słabo Może wiesz co, oglądałem. może w którejś wersji faktycznie tak mogło być, nie? No bo tych Power Rangersów zaskoczyłeś różnych teraz. składów było bardzo wiele, nie? No tak wiesz, takich dziecięcych to właśnie ona mnie tak jakoś bardzo Mów dalej, ja jarała. sobie sprawdzę, jak wygląda, bo nie kojarzę w ogóle. Sprawdź sobie. Boże, Ona w tym reunionie, który zrobili na Netflixie 2 lata temu, jej tam nie było akurat. Nie wiem, czy ona czasem już nie żyje. Ale Chyba też... nie żyje i tam Tak. zrobili, że ona też właśnie kojtnęła z ręki jakiegoś wroga wielkiego, bo też widziałem właśnie ten reunion. No, strasznie słabe to było. To tak? Dokładnie tak. Tak, no kojarzę też. No.
A ty? Jaki No pierwszy ja, no crush? to tak jak wspomniałem, to była Miss Dronio z Yattamana, później była jeszcze Bia z też bajki anime. Serio? Tak, Bia Czarodziejskie Mhm. Wyzwanie, a później już z tych takich prawdziwych kobiet to uwaga była Ksena Wojownicza Księżniczka. Serio? Tak, bo John Xena. ona... Nie. I jeszcze, teraz nie pamiętam jak się nazywała ta aktorka, ale z serialu Żar Tropików. Kojarzę ją, Ruda. tak. Tak, Ruda. Każda No i Ruda. stąd wzięła się moja słabość do rudych i no. Znaczy wiesz, jeśli chodzi o aktorki, no to moim bardzo wieloletnim crushem była Sandra Bullock. Sandra Którą Bullock. Sandra Bullock. Sandra Bullock, którą uwielbiałem po prostu. To był chłop. Sandra Bullock. Nie pamiętam tego. No dobra, głupi Chciałbym, dowcip. żeby to był chłop, nie? Widzę, że cię skręca w tą stronę dzisiaj. Ale oczywiście, ewidentnie. że ja staram się nic o sobie nie mówić dlatego, wiesz. Pytam was, ale... Mhm. Ale ja dobra. myślę, że to pytanie też powinno paść w twoją stronę. Dokładnie. I to też będzie ciekawe, skoro rozmawiamy był moim tutaj- crushem? Tak. Poza Nie miałem. Arnoldem Schwarzeneggerem. A to nie, no dobra, no to Arnold tylko, ale nie miałem. Powiem ci, kurczę, ty autentycznie musiał... Nie, bo mogę wam sprzedać inną głupią historię w zamian za to, bo serio? Krasza? Boże, no nie wiem, ale no zadaję głupie pytanie, później nie zastanawiam się, co ja bym odpowiedział, bo zawsze odmawiam, no ale skoro dzisiaj... Może Tylko Jennifer nie- Aniston skarła? Skarła prędzej, bo tak, ale nie, to ja w Karle mi nie rzuciła się, bo w Karle to każdy mi się rzucił. Albo Kasia z 13 posterunku. Nie, kompletnie. To jak Kasia, to musiała być Kasia Kowalska, ale tak nie było, więc... Ja za muzykę oczywiście, bo to najbliżej metalu było, nie? Co znałem, ale nie. Nie wiem, mogę wam powiedzieć głupią historię z przedszkola i to nie był pierwszy pocałunek, ale opowiadam ją komuś ostatnio i mi się skojarzyła, bo zawsze wszyscy mówią, że... Była taka scena w filmie, bo nie pamiętam teraz, Steve Martin grał Cyrano de Bergeraca z tym długim nosem, że... Roxana, dobrze kojarzę, no. Tak, Roxana. I tam była taka scena, że ona jest w drzwiach jego i chyba tam prosi o parasol albo o ręcznik i on mówi, że no generalnie on jej odpowiada, że jej nie da. Na zasadzie takiej, że to było ironicznie. Ona ironicznie pyta, że nie jest niepotrzebna, więc nie. No ja ona mówi, że czy nie wiesz, czym jest ironia albo sarkazm? I on mówi, że nie, że ona zmarła, kiedy przyjechałem do tego miasta. No i teraz cofamy się. W czasie byłem w przedszkolu. Jakaś dziewczynka, się nawet pamiętam imię oczywiście, bo to historię ktoś mi później też przypominał, zresztą ona. Coś tam, jakiś, wiesz, sprzeczka młodych dzieciaków, nie wiem, to która grupa była, w każdym razie było jeszcze leżakowanie i padło hasło, to ugryź mnie w dupę, nie? No więc ja poczekałem, aż pójdziemy na leżakowanie no i generalnie 1-0 dla mnie, nie? Więc nie, no trudno mi przypomnieć sobie Jakbym krasze. słuchał opowieści o mojej córce i tego, co się dzieje u niej w przedszkolu. No tak, więc nie, kraszy sobie nie przypominam, ale że kogoś użarłem, to i owszem. To Czyli mogę- też latałeś za dupami w przedszkolu. No można właściwie powiedzieć. 3 latałem, no leżała obok, nie? To się On był leniwym łowcą. Teraz pytanie, czy mu się podobała, czy głodny był. Nie, no przecież powiedziała, ugryź mnie, to była, wiesz, ja dotrzymuję słowa, nie? Chcesz wojny, to ją masz, nie? Proszę bardzo. Ta ruda nazywa się Caroline Dunn, bo sprawdziłem, wiesz, w tym czasie, cały czas, bo no nie mogłem sobie przypomnieć. 60 lat ma. Fajne, ja tam właśnie a propos tych seriali z tamtych lat, no to ja byłem zakochany w kilku bohaterkach serialu Brygada Acapulco, jeżeli kojarzycie Tak. coś takiego. No. To tam, wiesz, akcja się działa generalnie na jakiejś rajskiej wyspie, tak na dobrą sprawę, więc tam bardzo dużo biegania było w bikini i tak dalej, no łatwo można było, wiesz, się zauroczyć pewnymi bohaterkami. Taki słoneczny patrol, ale z karabinami i tak dalej. Też fajne to było do oglądania. Ja przepraszam, bo ja cały czas myślałem nad tym No. crashem swoim, dlatego się słucham, ale myślę, stary, ja tak lecę po tym, Może jakaś piosenkarka. Na przykład. No zazwyczaj to a była Kasia albo piosenka- Kowalska to była kim? Glazurnikiem? Nie no, ale to może nie wiem. Ja nie wiem, może... jakie wykształcenie ma, więc wiesz. Nie, ale to tak szczerze mówiąc. Nie no, mam jakieś 1 czy 2 typy, ale żaden nie jest prawdziwy, więc tak wiesz, po prostu mi się przypomniał jakieś nazwisko, więc Tylko niestety. dzisiaj nie będzie przez to spał, nie? No ale tak będzie, bo teraz No. zrobiliście mi ćwieka, no. Kto był moim crushem, no. To też wynika z tego, że miałem mało tych cruszy, albo i wcale, bo raczej, nie wiem, no to powiem wam, przemyślę, będę teraz mniej mówił. Nie, no jak Sprawy- wiesz, nie wiem, fan Gwiezdnych Wojen, to wydawało mi się, że tutaj coś w tą stronę nawet możesz Stary, pójść, nie? przecież to jest w ogóle teraz kompromitacja, bo ja musiałem się przyznać, że nie oglądam Gwiezdnych Wojen. Ale ja się nie przyznam do tego. Ale wy nie wiecie, że to jest właśnie, właściwie Gwiezdne Wojny to jest mój największy dowód miłości do syna. Ja nie oglądałem wcześniej Gwiezdnych Wojen.
Tak, bo jedyną osobą, która częściej jest zapraszana do ciebie jest Jedi. No dokładnie tak, nie? Wiesz. No tak, bo on ogląda Gwiezdne Wojny. No tak, tak. Rozumiesz? Ja myślałem, że wspólną pasję ciąg. Czemu my tu siedzimy w ogóle z tym Ale to gościem, ja nie? się dołączyłem do jego pasji. Nie, ja za mało lata widziałem te 3 pierwsze części. Mhm. Jestem tak stary, że to były jedyne wtedy części. No tak. Jak wychodziły do kin, to nie porwało mnie to. Pamiętam, że były te, wiesz, chipsy wtedy z tymi Gwiezdnymi Wojnami. Kompletnie mnie to, wiesz, wtedy chipsy mi nie służyły do zabawy już, bo to też był ten wiek, tak. No. Były raczej na zagryzkę, a że byłyby drogą zagryzką, to odpadały z zabawy. No ja obejrzałem te 3 części i kawałek, wiem, że próbowałem obejrzeć kawałek chyba no pierwszej, wiadomo, części, prologu, prequeli. To już koniec lat 90., bo też w telewizji musiało lecieć i wiem, że mnie znudziło, że na pustyni się działo. I nie, ja przez lata nie oglądałem i później jak z mamą M mieszkałem w takim mieście na W, to nawet nie poszedłem z nią na film do kina, to mówię, idź co tam z moim ojcem obejrzeć, nie? I to chyba było wtedy albo Han Solo, albo na Łotra, którego teraz bardzo cenię w ogóle i uważam za świetny film. To Tak. jest bardzo dobry. I No. wszystkie filmy obejrzałem. Ja je oglądałem już, chyba kończyłem oglądać po tym, jak wystartowała audycja Pszczelarza Młodszego o Gwiezdnych Wojnach. Więc ja dopiero dzięki niemu się podciągnąłem. Zacząłem tam, wiesz, czytać te książki, zacząłem legendy ogarniać. Jedajka mnie tam uczył. To jest coś, co mój syn lubił, więc chcąc Dobra, z nim ale wybrać to- w tym udział. To jak byłeś takim szczylem, to jaki film cię urzekł w takim razie? Ja już wiem, że on powie, że karzeł, ale wiesz co, no kurczę, ale to jest też takie strasznie trudne pytanie, bo bardzo osobiste, bo ja mam taki film, który na przykład, i rozmawiałem o tym zresztą z kimś dzisiaj i wczoraj, bardzo formatywny dla mnie, ale jego już widziałem jako nastolatek, ale jako dzieciak, co dla mnie było ważnym filmem? 101 Dalmatyńczyków. O, na przykład to bardzo lubiłem. O, to tak, to 101 Dalmatyńczyków wracałem często. Robin Hood, też ten kreskówkowy. Później ten normalny Robin Hood. Wiem, że jak wyszedł Frankenstein z Robertem De Niro, też mi wsiadł od razu i to jest taki film, do którego zresztą muszę wrócić, ale no, Pszczelarz starszy na razie nie chce do niego siąść. No Terminator to był film, który tak, no wiecie, ja w ogóle jestem fanem Harlana Ellisona, znaczy to też jest takie specyficzne bycie fanem, bo jak zaczynał się internet, to pamiętam jak musiałem ściągnąć, nie mam ust, a muszę krzyczeć. I to się nie ściągało w PDF-ie, tylko w jakimś docs. To dobrze, że to ma tylko kilkanaście stron, bo przecież by człowiek oszalał. No a teraz wiesz, pod koniec Terminatora masz napisane, że to jest tak naprawdę na bazie Harlana Ellisona. Tych starych nie było, więc nie wiem, no Terminator, na pewno te filmy na mnie wpłynęły, nie? Skazany na Shawshank, który widziałem tak później jako rozrywkowy film. Nie no, myślę, że tak kurczę głupio zabrzmi, bo mogę czegoś nie pamiętać z tych poważnych filmów, dobrych, nie, jakościowo. Już tak jak byliśmy No, starsi, ale to wiesz, wiadomo. ja nie pytam o to, co jest poważne jakościowe, nie? Nie no, na pewno jak byłem małolatem, i no to żyłeś wiesz, tym. na pewno wrażenie na mnie mega zrobił Terminator, to się nie da co oszukiwać. Na pewno Obcy na mnie zrobił wrażenie, Obcego w ogóle trójkę widziałem na Piracie i dlatego się go w ogóle nie bałem, bo to była taka kopia, jak dzisiaj byś miał DVD, RIP, CAM, coś tam 480, to taką widziałem na VHS-ie, sprowadzoną na Śląsk. I jak ten pies wybuchał, to w ogóle nic mnie nie ruszało, bo to było 7 pikseli na krzyż. O to Nie? ja powiem, że właśnie trójka Obcego to Ale ja go mówię, chyba w takiej dla mnie jakości widziałem. najstraszniejsza w ogóle była. Ale ja mówię, w jakiej jakości ja go widziałem. Ja go widziałem w takiej jakości, że jak ten pies wybuchał, to na mnie było widać, że coś wybucha, nie? Ja ostatnio w ogóle sobie zrobiłem rewatch przed tym najnowszym Alienem, żeby sobie przypomnieć po prostu całość. I znaczy pomijam już to, że oczywiście każdy Alien mi się podobał, łącznie z tą przeklętą 4. częścią, na którą wszyscy psioczą. A w kinie byłem, na tym a tak naprawdę to jest bardzo fajna rzecz i bardzo różna była od tych pierwszych 3 części. Natomiast na co zwróciłem uwagę, z jednej strony niesamowite było to, jak pierwszy Alien był pod koniec lat 80. tak naprawdę wypuszczony do kin, jak pięknie w ogóle te wszystkie lokacje były przygotowane, nie? Jaki to miało swój klimat i to w ogóle nie potrzebowali do tego żadnego CGI i to cudownie to wyglądało. Natomiast efekty specjalne, ich tam dużo nie było, bo oni szli całkowicie w praktyczne, ale zdarzały się te efekty specjalne i ten alien biegający, wyglądający trochę jak taki z plasteliny czy modeliny, zwłaszcza w 3. części to jest widoczne. Bardzo było to widoczne. To wyglądało to dość paskudnie, nie? Ale ogółem całość do tej pory robi wrażenie tak naprawdę i to jest niesamowita siła, że film science fiction, które przecież one się opierają w dużej mierze na efektach specjalnych przecież, się świetnie broni w dzisiejszych czasach. Bo oni wtedy chyba właśnie szli w to, że wiedzieli, że
efektami nie nadrobią. No nie więc mogli, szli w tak. fabułę, a teraz się idzie za bardzo w efekciarstwo, a fabuła jest dodatkiem, nie? No popatrzmy chociażby właśnie na sagę Terminatora. Każdy kolejny to jest większy dramat, gdzie jedynka, dwójka to jest po prostu coś niedoścignionego już. No i jeżeli nie pójdą w fabułę, no to dalej to będzie totalne gówno, nie? Wiesz, patrz, masz Blade Runnera, nie? To jest film, który też się nie zestarzał, Tak. i to było idealne połączenie bardzo dobrze zrobionych efektów wszelakich, od scenografii po efekty praktyczne i komputerowe, i fabułę, i grę aktorską, nie? I to się fantastycznie broniło, co prawda wtedy to nie zarobiło na siebie, więc okazało się klapą, ale film jest, jakby nie było, kultowy, jednym z najważniejszych. I dokładnie to samo się stało z Blade Runnerem współczesnym, tak? tym nowszym. I on nie złapał dlatego, ponieważ jak na ironię, tam położyli dokładnie nacisk na to samo, żeby ten film dobrze wyglądał, ale żeby był dobrze zrobiony, z dobrą grą aktorską i przemyślaną, dobrą fabułą. I to też nikogo nie złapało, bo ten film był już za wolny, tam jak się miało coś nie dziać, to się nie działo, jak się coś zaczynało dziać, to nie była akcja typu bach, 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 tylko wszystko szło tak powoli do końca. I w żaden sposób się nie różnił od masy filmów, które w ostatnich latach były po prostu wydawane, nie? Więc tak to wygląda. Tak samo przecież z The Thing oryginalnym Carpentera, który efekty praktyczne, wszystko, guma, kisiel i tego typu rzeczy tam były używane, a później powstał w 2011 prequel, coś, wypchany już CGI po brzegi, no ale to już nikt tego filmu nie pamięta. Tak, wspomina się tylko oryginał. Ja szukam tu filmów z lat 90., żeby znowu nie przypalić głupa, nie? Ale tak, już pomijając, że tak na przykład trafiłem w Dracula, żeby nie być w horrorach, to ten film, który mówię jest moim formatywnym, jest z 90., ale pamiętam, jaki film kiedyś na mnie zrobił wrażenie. 93 rok premiera. Ostatni żywy bandyta. I Mickey Rourke, to jest western, jako taki gość, który dokonuje pewnej sprawiedliwości w wymiarze. Tam naprawdę fajnie aktorzy grali. On jest tym oczywiście złym, ale tak nie do końca złym, bo wiadomo, moralnie złamany. To jest już ten Mickey Rourke, którego tak wiesz, bardziej kojarzy człowiek z Ćmą Barową wizualnie, bo to już jest ta twarz, która przyjęła, wiesz, morze alkoholu. I on tam genialnie w tej roli jest. Pamiętam zakończenie filmu. Jak parę lat temu sobie do niego siadłem, zapomniałem, że tam jest taki moment, jakby końcówka mi tak już nie przekonywała dłużyzny, ale samo rozwiązanie pamiętałem i sam ten finał, który jest taki naprawdę specyficzny, kiedy on pokazuje takie pewne poświęcenie, to tak. No to na przykład to na mnie na pewno warło wrażenie i bardzo lubię ten film. Wiem, że dzisiaj byłoby go młodzieży ciężko obejrzeć. Ale to podobnie, jak już jesteśmy przy Mickim Rourke, no to... Bo dalej ja szukam kolejnego filmu, kurde, hopie, spokojnie. Zapaśnik był świetny. No ale Zapaśnik już jest po 2000. Tak, ale też świetny film i też w takim... No tak, bo ty jesteś trzymany w młodszy, takiej nie? stylistyce. Ale zaraz, ty miałeś już naście lat, 8-6 jesteś, to hopie, to co ty? 8-5, przepraszam. 5, 6. 8-5, no. Zaraz, to ty serio w tym lipcu masz te 40, to ja się myślałem, że się pomyliłem. Nie, poważnie, mam w lipcu ten... Nie wypowiadajmy tego na ten. Panie, jaki stary dziad. No właśnie, stary dziad. No nie, no to wiesz co to... No dobra, no szukam jeszcze jakichś filmów, ale... No dobra, oleć to. W każdym razie, jeden tytuł powiedziałem, więc patrzcie, jak się uzewnętrzniłem. Widzicie, jak się otwieram przed wami? Widzicie? Jeszcze parę takich to normalnie. No długo trzeba było się wyciągać. Zostaw to już. No dobrze, a... Nie, bo teraz patrzę, jak ja mam pytania, mam zupełnie o czymś innym, bo zostaliśmy przy tych filmach. Też miałem później was spytać, a co ostatnio obejrzeliście i jakbyście to porównali do tych 100 lat temu, kiedy byliście małolatami? Ostatnio obejrzany? Teraz parę dni temu widziałem w sumie 2 nowe seanse. To oglądaliśmy sobie z małżonką tego Mufasę, czyli to jest ta nowa część, można powiedzieć, sagi Króla Lwa. I dobrze się składa, bo fajnie to można porównać, nie? Że Król Lew to był film taki typowo, powiedzmy, gdzieś tam naszego dzieciństwa względnie, nie? To była naprawdę taka baja, wow, szał na to był i tak dalej. Nie pytajcie mnie o tą bajkę, wiesz? Nie pytajcie. No ja wiem, ty już wtedy w drugiej pracy byłeś, już 4. fakultet na studiach robiłeś, nie? Ty już byłeś nie, stary. ostatnio musiałem to obejrzeć, ja po prostu ta bajka jest dla mnie, nieważne. No, w każdym razie... Czyżby cię za bardzo wzruszała? Właściwie nie.
W ogóle? Nie będę przeklinał. Nie wzruszać się. Denerwuje mnie. No to jesteś okrutnym, nieczułym człowiekiem. No. To wiele tłumaczy, dlaczego gryzłeś kogoś po Na śladzie. czym się wzruszyłeś? Jezu, ale dobra, i to jest prawda i zabrzmi jak świr, ale już trudno, niech macie. Autentycznie pamiętam największe wzruszenie filmowe, miałem wiele i niektóre były normalne, ale jak Leatherface tańczy z piłą, to autentycznie się wzruszyłem. I wtedy byłem już dojrzałym mężczyzną, nie wiem, z 18 lat chyba, Że nie? tak powiem, zajebiste. Ale autentycznie się wzruszyłem już. Fakt, że to była impreza i możliwe, że moje hormony były troszkę pobudzone ze względu na, nie wiem, no to co spożyłem, ale ja się wzruszyłem. Na tańcu Leatherface. Ale kopie, to jest piękne, to słońce wschodzi, on tą piłą po tym aucie, to jest... Tak, właśnie jeszcze mi to właśnie jeszcze z czasów studiów, jak No mi bo to to jest, opowiadałeś. bo to nie jest I żart. jeszcze to jest, druga scena, No. może się na niej nie wzruszał, ale też mi ją opowiadał, więc sprzedajemy teraz tutaj złego ojca. Wspominam, jak opowiadałeś mi i pożyczyłeś mi No. tą płytę, do dzisiaj ją mam. Zombie Flesh Eaters 2. Jeju, to jest Scena z super. rekinem, No przecież z tym walka rekinem to jest zombie. rewelacja. W ogóle wiesz o tym, że jak sobie znajdziesz, jest taka specjalna ścieżka dźwiękowa do tego, ponieważ ja zaraz sobie, jestem dzisiaj troszkę nie trybiący na szybko, ale Zawsze. jest włoska, ale nie chodzi o to, że jest włoska ścieżka dźwiękowa do tego, która się zaczyna właśnie od tego The Boat, coś tam, wiesz. Tak. Nie, no to jest piękne, przecież scena z rekinem to jest najlepsze. Osoba, która to wymyśliła, powinna mieć dożywotniego Oscara za najlepszy pomysł. No, kojarzy on sobie tupta po dnie oceanu i hapsa rekina? No ale to nie było wzruszające, to uważam za po prostu geniusz, Tak, nie? tak. Ale nie, ale Leatherface, ta scena, no wiesz, no bo co mogę ci powiedzieć, że się wzruszałem przy innych filmach, no są filmy takie, które właśnie tak jak ten mówię, ten mój z 90 roku, czy nawet mógłbym się odrobinę wzruszyć przy Buntowniku, z wyboru, bo ostatnio go widziałem z Pszczelarzem, ale nie, ale ta scena, jak on tańczy, to jest po prostu, to jest czyste piękno kina, to jest ta magia, dla której ja to oglądam, a nie tam, że o, lew, dup, ciul, spadł, nie, koniec, nie, no nie jest to, bądź, no. Dobra, ale Dla tych, którzy dopiero teraz zaczęli nas słuchać, podpowiem, że nie rozmawiamy ani o Dirty Dancing, ani nie rozmawiamy o Step Up 2 Staniec Zmysłów, tylko nasz kolega prowadzący mówi o tańczącym, psychopatycznym mordercy z piłą łańcuchową. Nie, ja myślałem, że to będzie o Królu Lwie teraz dalej, bo nie. Tam nie było tańca. Leatherface i Król Lew też świetne połączenie by było. Dobra, ale bo zacząłeś o tym Królu Lwie, jak to porównanie w ogóle wypada? Że Mufasę i że bardzo fajna baja, naprawdę dzisiejszemu pokoleniu na pewno by się bardzo spodobała. A drugi film, który ostatnio widziałem też parę dni temu, oglądaliśmy z żoną sobie tego nowego Nosferatu. Egerta. Ja myślałem nad nim, powiem szczerze, no. I bardzo fajne wrażenie na nas zrobił. Nie zastanawiaj się, tylko oglądaj, bo już tak też właśnie z ostatnich rzeczy, które oglądałem, to jest Nosferatu i porównując go do innych filmów o krwiopijcach znanych, a przede wszystkim do Drakuli z Brama Stokera z 92, no to tam jest wiele cech wspólnych i przede wszystkim klimat jest dość podobny. Ta gra jest taka pięknie teatralna momentami nawet, tak jak zresztą było w tamtejszym Drakuli. Jest dużo nawiązań do oryginalnego Nosferatu w ogóle, czyli do filmu z lat 30. Jest boski ten film moim zdaniem. Znaczy boski, o ile można mówić o filmie, że jest boski, jeżeli jest horrorem, ale to jest, Czemu nie można mówić? to jest coś naprawdę dobrze No, ale dobrze dlaczego by zrobionego. nie można było mówić? Bo No w tak sumie się można, zachowuje. no. No można No. mówić, nie, to jakiś... W tamtym roku był ten o Łodzi Drakuli. Co tam w tamtym roku wyszło? Też o Drakuli, O kurczę. Drakuli to było na statku. No, Na to też nie statku. obejrzałem do A tego. nie oglądałem tego, bo już Wow. po zapowiedziach stwierdziłem, że to Ale będzie sprawdziłem po prostu sobie, hit totalny. co chciałem, tylko że niestety tutaj net wolniej działa. To będzie Fabrizio Frizzi, tylko jest taka wersja, taka weselsza wersja tego jakby więcej troszkę klawiszy i to jest to Aha, Zombie to- 2. Bo w ogóle to też, o ile dobrze pamiętam, to był ten psikus, że oni tak pod Jana napisali Zombie 2, bo to nie miało związku z tym pierwszym filmie o zombie, ale... Absolutnie, bo to, No. Włosi ogólnie robili masę filmów w ten No. sposób, tak jak film Troll 2, który w ogóle, W ogóle nie nie ma jest związku, związany nie? z No przecież. Trollem 1, ale nie mieli hajsu na promocję, nie? Więc nazwali po prostu tak. To jak, ja nie mam nadzieję, że mi nie wiadomo, ale właśnie to było to, jak pszczelarz młody był małym, widzisz, reklamy się wskoczyły, jak pszczelarz młody był małym kurczaczkiem, chciałem puścić to właśnie mu tego zombie puszczałem, wiesz, nie, jakieś reklamy, wiesz, badziewne.
To jest ta melodia, kojarzysz? Tak. To jest Zombie 2, człowiek. Co ty w ogóle masz do tego? Co ty masz do tego filmu? Bo ty coś przed chwilą, że horror nie może być fajny. Absolutnie nie mam nic do tego, po prostu się śmieję z tego, że tak naprawdę zrobiła się taka typowo barowa rozmowa, nie? A nie nagranie na Poważne podcast. nagranie. Daj mi No. tutaj powiedzieć. O, słyszysz? O, byś zagrał tak na keyboardzie? No. W Królu Lwie by tak zagrali, na pewno, wiesz? Mufasy. Mówcie dalej, tak. Tak, zrobiła się barowa rozmowa, ale tego się spodziewaliśmy. Ten program właśnie ma być taki. Jest dwóch młodych mężczyzn, którzy rozmawiają na ciekawe tematy. Nawet 3. Ja nie jestem młody. Myślałem, że nie mężczyzną. A, chciałem sprawdzić, jak bardzo homofobicznie tu się zrobi i jak zwykle na kolegę wielożeńca można liczyć. No proszę. Po zewnętrznej. Tak będziemy jechać dzisiaj. Dobrze, no ale to może, nie wiem, przeskoczmy, bo to w tych filmach trochę było. Mówiliśmy o tej szkole, że Mikołaj orzeł, tutaj orzeł biały. Tak. I powiedzcie, jakbyście pokazali dzieciakom teraz swoje świadectwa, opisali swoje przeboje, no bo nie oszukujmy się, skoro ty już na przykład mówisz, że miałem pewną swoją opinię, no to możesz się domyśleć, że nie wszystkie historie, które działy się w szkołach, do których uczęszczałem, będę przekazywał synom. To zapewne. No, ja powiem szczerze, nie miałbym żadnych oporów i pokazywałem córce na przykład już kiedyś gdzieś tam swoje świadectwo. Ona pewnie tego póki co nie będzie jakoś pamiętać, bo to parę lat temu prawdopodobnie miało miejsce. Aczkolwiek ja jak rozmawiam z córką o szkole i ona się przejmuje, że tu z czegoś dostała trójkę czy coś, ja mówię, no nie przejmuj się tym. Mam troszkę inne podejście, tak? Nie takie jak mnie przyuczano, czyli trójka to zła ocena i powiedzmy sobie tam w 4. klasie ocena z matematyki na koniec roku będzie miała znaczenie na całą resztę twojego życia i będzie zawsze się za tobą ciągnęła. No nikogo to nie interesuje, tak? Więc ja tak podchodzę i tak też córce to wbijam, że mówię, ważne jest jak, wiesz, jak skończysz tą szkołę, a nie jak tam jedna jakaś poszczególna ocena ci wypadnie, bo to nic nie robi, nie? Ja miałem kiepskie oceny z wielu przedmiotów, bo mnie po prostu to nie interesowało, a nauczyciele nie potrafili uczyć i w tym się możemy zgodzić, że A to co cię interesowało może tak? mnie interesowała zawsze historia, mnie interesowała biologia, mnie interesował język polski, powiedzmy pod kątem książek, tak? Ale powiedzmy sobie matematyka, fizyka czy chemia to były dziedziny, które po prostu kompletnie były dla mnie. Nie no wiadomo, no jak podejdziesz do panny i hej, opowiem ci historię, to wiadomo, nie? I tutaj później do biologii, ale no nie, no to rozumiem, no nauczyciele bywali różni. Bywali różni, nie potrafili przekazywać wiedzy, wymagali tylko i najgorsze było w latach 90. w szkolnictwie to, że dostałeś bombę z czegoś, bo nauczyciel ci powiedział, na następne zajęcia macie mieć sprawdzian i macie się nauczyć tego i tego. Nie nauczyłeś się, dostałeś bombę, nauczyciel cię karze. Później dostajesz drugi raz batem po plecach w domu, że dostałeś bombę, no a trzeci raz to ty czujesz się źle, bo masz bombę z czegoś, bo czegoś nie potrafisz, a ktoś od ciebie wymaga, nie? Czemu się śmiejesz z Mikołaja? Czy twoja historia jest inna? Właśnie nie śmieję się, bo faktycznie tak było, a przynajmniej u mnie było tak do 3. klasy, że te bomby były straszliwe, bo też nauczyciele byli pieprznięci wtedy, ale też więcej im system pozwalał przecież, nie? To ile razy bo ja generalnie byłem taki, że przychodziłem do szkoły, siadałem w ławce, wyciągałem z plecaka komiksy, rozkładałem je i zaczynałem je czytać. I pierwsza reakcja oczywiście nauczycielki była jaka? Brała swoją linię i nie? Po łapach, nie? No, Kurczę, więc, a to pierwsze 3 klasy podstawówki rozumiem. no pierwsze 2 właściwie, nie? No w 3. też się jeszcze takie akcje zdarzały, na szczęście to się potem zmieniało. Wiesz co, ja nie mam takiego odczucia, że nauczyciele źle uczyli, ale zdarzały się oczywiście takie przypadki, które kompletnie sobie nie radziły z uczniami i przebimbowały sobie tak naprawdę całą swoją karierę w danej szkole podstawowej, bo tak u mnie było na przykład, nie? I nic nie wnosili do naszego życia zupełnie, a trzeba było po prostu klepać i jeszcze raz klepać, nie? I to było trochę bezsensownie, ale ja miałem znowu taką sytuację w podstawówce, gdzie w cudzysłowie uwzięły się na mnie 2 baby.
moja matka i nauczycielka z historii. I one w komitywie mnie tak przycisnęły, że ja potem byłem jednym z lepszych z historii, ale też tą historię jednak polubiłem w jakiś tam sposób. Nie? Bo to nie było ciśnięcie oczywiście na zasadzie, jak się tego nie nauczysz, to wrócisz do domu i dostaniesz w pierdziel, bo to nie były na szczęście u nas takie metody wychowawcze, ale po prostu przycisnęły mnie na tyle mocno, że ja tam zacząłem to czytać, łapać, chwytać, gdzieś mi się tam to zaczęło podobać, nawet wciągać i jakby historia już potem była dla mnie przedmiotem, z którym nie miałem większych problemów, bo nawet jak się na nią nie uczyłem, to nauczyłem się tego, czego uczyła mnie właśnie ta nauczycielka, przede wszystkim kojarzenia faktów. Jak to potrafisz połapać w historii, no to wtedy wyjdziesz obronną ręką z każdej sytuacji, nie? Dokładnie. No dobra, a byłeś w ilu podstawówkach? W jednej? No w jednej. A w średnich 2? W średnich 2, no. Ty też po jednej, nie? Jedna podstawówka, jedna średnia. A ty, Filu? A nie interesuj się, bo dlaczego dzioba dostałem? No trochę więcej niż... No. Ja podstawówek mam tyle, ile ty co zamę do kupy wszystkich. To tam, wiesz, to... Nie, no byłem w paru szkołach. Tak pytam, bo tu widzę ta wierność jednej szkole taka ładnie z waszej strony. No. Ale stary, no jeśli chodzi o podstawówkę, no to ciężko nie być wiernym jednej szkole, jeżeli wiesz, było to przypisane do miejsca zamieszkania, tak No i- nie? Wtedy, no i- w tamtych czasach. No ja... Jeżeli starzy się przeprowadzali, no to ty automatycznie zmieniali szkołę, no. Zaskoczę cię, ja było się nie przeprowadzałem. Dobra, ty byłeś na pewno trudnym dzieckiem, to od razu widać, nie? Jesteś trudnym dorosłym. No. No, nie będę komentował twoich przytyczków, po prostu byłem wyjątkowy. Wyjątkowo szybko się ciebie pozbywali pewnie, no. Powiedział człowiek, którego pół roku w szkole nie było. Z własnej woli. Dobrze, zostańmy przy tej wersji, a powiedzcie mi w takim wypadku, bo jeszcze z latach 90. była taka jedna rzecz, która teraz zanika. Czy pisaliście listy? Bo ty już tak coś mówisz o tym, że te listy przychodziły, zasygnalizowałeś. Nie no, ja mam duże pudło, chyba jeszcze te pudło mam z listami, które pisałem na przykład z moją pierwszą w ogóle czasy internetu, jak się zaczynały, to ja poznałem dziewczynę z innego województwa zupełnie, a to wiesz, to było przełom podstawówki i szkoły średniej. Zdradzisz województwo? Małopolskie. Ona była z Gorlic. No i my sobie pisaliśmy do siebie listy po prostu, bo jakby to były czasy, kiedy albo internetu nikt nie miał w domu, albo mieli go na minuty, jak dobrze pamiętasz, to nie? była masakra. Więc Nie? raczej pogadać to sobie nie można było. Umawialiśmy się oczywiście czasami przez telefon, że o tej godzinie ja w kafejce, ty w kafejce sobie popiszemy, no ale łatwiej było pisać do siebie listy jednak, nie? No i głupio w kafejce tak nago siedzieć, nie? No. Do jakich ty kafejek chodziłeś? A nie chcesz wiedzieć. No właśnie chcę. Jakiś zaostry No, na dworcu. Jeśli już o tym gadamy, nie? No. Na dworcu chodziłem do kafejek, ale w innych sprawach. No. Dlatego on tak często nawiązuje do tych homofobicznych rzeczy tutaj, nie? A nie, to ci naskoczę. Akurat wlepki kupowałem w kafejkach. Bo jak Ruch Tak się teraz Kibicowski to był... nazywa? Nie, wiesz co, bo Ruch Kibicowski wtedy troszkę inaczej wyglądał. Sympatie drużyn też były inne i tu akurat jeden gość z naszej ekipy, że tak powiem, był i trzeba było parę tematów zawsze ogarniać przez kafejki. To tak abstrahując. No ale powie o tej swojej miłości, co na Gliniki To nie jeździłeś była z nią. w ogóle miłość, stary, my się po prostu zaprzyjaźniliśmy. Jezu, tam Autentycznie, jakby karambę po spiął, prostu, nie była No. miłość. Zaprzyjaźniłeś się z kobietą i specjalnie pisałeś do niej listy. Dziękuję, mamy No, Mikołaja. przyjaźń. Proszę, wychodzi klasyczny Mikołaj. Nie, to jest klasyczny Mikołaj, który nie rozumie takich Zaprzyjaźniłeś się z kobietą i się z nim nie ożeniłeś? To czy nienormalny, jakiś Jakiś psychopata? lecz się opie, to No. no. mnie tak na terapię idź. Dobrze, no i jedna z Gorlic. Dobrze, Ja. dalej. I to było wszystko tak naprawdę, jeśli chodzi o pisanie listów. Znaczy wiesz, że Całe gdzieś- pudło napisaliście? No wiesz, no No. jednak przyjaźń to przyjaźń, nie? No wiesz, gdzieś to tam trwało bardzo długi czas. Co mnie chyba strasznie w sądzie lubili, bo całe pudło mam też. Wiesz. Zobacz, taki suchar. Nie, ale szanuję. A ty, Mikołaj, pisałeś kiedyś listy, czy... Ja listy inaczej. Wspominam tylko i wyłącznie pocztówki z wakacji. To zawsze było, bo zawsze było napisz teraz pocztówkę do dziadków, bo im będzie miło, więc pisałem pocztówkę do dziadków i dziadkowie oczywiście do nas. Czasami Nie uznajemy tego za list. No. Jak nie? No nie, no co No ty, nie, po ale prostu wiesz, ja do dzisiaj jedno dostaję zdanie pocztówki, fajnie daj jest, spokój. na Nie, nie? no tam więcej zdań było i podwójnie złożonych, do tego był znaczek, się śliniło, kleiło, wysyłało, no powiedzmy, że był to list. No może listów parę też napisałem z wakacji, nie tylko pocztówek, ale tak to szczerze mówiąc nie pamiętam, żebym pisał do kogoś listy.
Ciekawe, ciekawe. No myślałem, że jednak wiesz, lubisz to pióro, lubisz pisanie. Tak, ale w tamtym okresie akurat jeszcze w latach 90., kiedy jeszcze powiedzmy kultura pisania listów funkcjonowała, a później zdechła na poczet komunikatorów różnych internetowych, no to w tamtym czasie jeszcze byłem bardzo na bakier z piórem. No, ale patrz, ja na przykład mimo tego, że wiesz, internet w pewnym okresie wszedł na dobre, to miałem taki okres, kiedy po prostu wymieniałem się mailami i to takimi długimi z inną osobą i to się bardzo fajnie pisało, fajnie się to czytało. Tak jakby wiedzieliśmy, że możemy sobie pogadać przez telefon, wiedzieliśmy, że możemy sobie pogadać na komunikatorze, ale woleliśmy ten sposób. No tak, ale wiesz... Jakby w nawiązaniu do tych czasów właśnie z lat 90., kiedy się pisało listy, więc żeby sobie nie wchodzić w taką prywatność, bo to był taki sympatyczny kontakt na zasadzie nie podawania tak naprawdę danych o sobie, ale po prostu wymiany myśli, jakichś tam swoich przeżyć i tak dalej, też nie nazywając wszystkiego wprost, także jakby chronić swoją też prywatność przy okazji, nie? To tak brzmi skomplikowanie, ale... ale to też de facto sympatyczny... rozwijało człowieka, bo ty musiałeś w inny sposób napisać, inaczej Oczywiście, się że starać. tak. No i to było właśnie w nawiązaniu do klasycznego pisania listów, tylko że nie podawaliśmy do siebie adresów domowych i nie wysyłaliśmy listów, czyli nie wiedzieliśmy tak naprawdę... To gdzie wysyłałeś? No mailowo pisaliśmy. A przepraszam, dobra, Wszystko też się zgubiłem. Ja myślałem, że ty dalej mówisz o liście. Dobra, wszystko się przepraszam. mailowo odbywało. My w nawiązaniu do kultury pisania właśnie listów w latach 90. to... Dobra, bo ja już myślałem, że wróciłeś do listów z powrotem. Stwierdziliśmy, że właśnie to będzie fajny sposób na komunikowanie się, gadanie, opowiadanie o sobie, nie zdradzając też o sobie zbyt jakby wielu zbyt drażliwych rzeczy. Nie? To Patera w Batmanie, w tym komiksie TM Semik, był zawsze klub penpolów, nie? Że można było... Ja pisałem, ja tam miałem jakichś 2 ziomków. Teraz mi się tak przypomniało, że miałem 2 ziomków, to byli bracia, nie, że 2 osobno, tylko właśnie, że i pisaliśmy o komiksach, bo to były takie czasy, że faktycznie trudno było tu ogarnąć i pamiętam, że tak, że były. Zresztą faktycznie się pisało te listy do różnych osób, ale akurat to pamiętam, bo teraz mi przypomniało, chcieliśmy coś zaskakującego, faktycznie zaskakujące było to, że kiedy napisałem właśnie do tych penpolsów i był jakiś tam temat o Batmanie wyniknął, co świadczy, że faktycznie bardzo poważne tematy poruszałem od dziecka, skoro ten Batman. Ale tak, to też pisałem, więc tutaj proszę bardzo, nie musicie pytać, pisałem listy. Czyli umiesz pisać, tyle wiemy. No nie, powiedziane, że umiem pisać, wiesz, to grałem też w piłkę, a nie jest powiedziane, że umiem grać w piłkę, wiesz, to są 2 zupełnie różne sprawy, ale pytam, bo tak jak chciałem też jeszcze do jakichś książek, do takich rzeczy przejść, to na przykład ja ostatnio sobie czytałem listy Stanisława Lema i Ursuli Le Guin. I właśnie tak mi się wspomniało, no bo to jednak były inne czasy, to pisanie listów i tak jak mówisz, pisało się inaczej, a mimo to osobiste rzeczy były. Teraz piszemy na komunikatorze, napiszesz coś przypałowego, dajesz cofnij wysyłanie wiadomości, nie? Chcesz mieć tajemnicę, dasz cofnij. I tak pytam was, jak właśnie widzicie te swoje listy? Wydaje mi się, a nie mam pewności, bo jakby już trochę się wyłączyłem z takich komunikatorowych rozmów, że dzisiaj tak naprawdę nikt nie ma nic do ukrycia w tych rozmowach, tak naprawdę. Walą z mostu po prostu. Znaczy to młodzież, ale my jesteśmy starymi dziadami, nie? Ja na przykład mam multum rzeczy do ukrycia, nie? To widać. To jest oczywiste, ale dobra, no tak szczerze i po bolszewicku, co wyobrażasz sobie, że wszedłbyś na dzień dobry i z moim życiorysem wszystko opowiedział, to wiesz, to troszkę... Ani mi to nie jest potrzebne, to jest, wiesz, takie rzeczy, wiesz, prywatne są potrzebne, jak z kimś chcesz jakąś relację nawiązać, czy to kumpelską, czy coś, czy sobie przy jakimś, wiesz, dwugłębszy odpowiemy, choć akurat wiem, że tu wszyscy nas słuchają od jakiegoś czasu. Tak? Ale wiesz, no tak, ciebie zaskoczyliśmy, ale nie byłeś przygotowany. Ciebie akurat tak z zaskoczenia wzięliśmy, nie? Ale wiesz, tak pytam, no bo jednak te lata 90. listami stały, no trzeba było, wiesz, coś napisać. Każdy musiał i też tak jak tutaj Mikołaj powiedział, to pocztówki to pamiętam, musiałem pisać że miałem liczną rodzinę, to nawet nie wiedziałem czasami, kim są ci ludzie, stary. A robiliście czasami tak, bo ja pamiętam, takie pocztówki też wysyłałem, które zapisywałem w taki sposób, że wykorzystywałem całą przestrzeń, która była dostępna z tyłu, żeby przekazać jak najwięcej informacji. A oczywiście, to stary, ja pamiętam nawet dostałem kiedyś... po prostu. Ja od ziomka dostałem kiedyś pocztówkę nadziabaną całą i najważniejsze w tej pocztówce było to, że 1990 rok, bo nadchodzący był, że szczęśliwego nowego 999, napisał jako 666 i cały list nie był w ogóle potrzebny tylko po to, żeby było widać to i tam, a nadziabał na tej pocztówce, tam czytałeś hieroglify, ale 1 i 3 szóstki z 9 zrobił, no, przeszczęśliwy znaczek wydał. W Katowicach mieszkał, żebyśmy mieli świadomość. A to mi się przypomina właśnie a propos jeszcze pisania i tych pocztówek kartki świąteczne, które też już zmarły, nie? Bo w tej chwili kartki świąteczne to się
większość ludzi, ja tego nie robię, ale większość ludzi robi kopiuj, wklej, prześlij dalej na Messengerze czy Whatsappie jakieś tam tańczące elfiki, nie wiadomo co, wesołych świąt. Tańczy tylko Natomiast jedna osoba. Kiedyś, tak, z piłą łańcuchową. Dokładnie, dziękuję. Natomiast ja pamiętam, jak mój tata kupował pocztówki i zawsze z mamą, jak tam szli gdzieś tam właśnie, czy to w jakichś księgarniach się kupowało, czy coś, to tam liczyli, no to ja potrzebuję 40, tam 2, a ty ile? No tam 12. I później liczył i pisał te pocztówki, wszystkie kopiuj wklej, nie? Były wesołych świąt, bla, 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 od rodziny Wyżykowskich. I wysyłał po prostu do wszystkich, bo tego wymagała jakby kultura, żeby utrzymać gdzieś tam te znajomości, więzi, nie? No, to 42 pocztówki. Pamiętam, że tego naprawdę od groma było, bo mój tata miał no, bardzo licznych znajomych, nie? I on tam wysyłał tu. W Tam. domu miał specjalny pokój. Tak, specjalny pokój na pocztówki, no. Kurczę. Nie, No bo to- to tak trochę się przypomina, wiesz, a propos To tych ty jak w wakacji, tym filmie, nie? o którym nie chcę teraz mówić, bo uważam, że go kiedyś dopiero poruszę, żeby mieć jakąś tajemnicę, nie? To tam właśnie też była scena, że syn wchodzi ojcu do pokoju, grzebie mu w dokumentach. I ojciec mówi, co robisz? Szukam znaczków. A, i później to było takie, okej, wiesz, no się ściema, ale no tak. No ale to wiesz, film z 90 roku, nie? No. No dzisiaj numer na znaczki nie przejdzie. No nie ma opcji, no to, Absolutnie, a co to nie? są znaczki, nie? No, Wiesz, no. dokładnie. Jedyne znaczki, jakie byś teraz u dzieciaka znalazł w pokoju, to chyba z kwasu, nie? Ale ja od razu wiem, że do kwasie powiedziałem, mówię, ja mówię, on na bank znaleźć do kwasów dojdzie, nie? Mówię, po prostu raz powiedziałem, że tutaj wszyscy są trzeźwi, to ten zaraz a może po Ale kwasie. my trzeźwość mówimy o alkoholu, no nie? No właśnie mówię, to dlatego tak zaraz ci się przypomniało, że przecież nikt nie powiedział, że kwasów nie bierzemy, nie? No to... Ta rozmowa by tak nie wyglądała, gdybyśmy nie brali kwasu. Wiesz, wtedy byłoby więcej osób Ciekawe, prawdopodobnie. co biorą ci, którzy tego potem słuchają. Oni Jest będą to, ja mieli nie wiem, ale każdy spytamy swój panią z Przyry, bo ona jest chyba jedyną, która przysłała tego całego i się śmiała. Czyli Bez robimy to uszczerbku. Ale czekaj, tylko dla ją to jednej bawiło, tak? Tak, ale no to też Jezu, jak świadczy o musiała niej, wiesz, być oni to też intelektualnie źle zmęczona, żeby... No ale ona, wiesz, patrz ile ona pisała. Pozdrawiamy ją przy okazji Tak, tak. oczywiście. Ona pisała o stolcach i penisach tyle, to wiesz, to jest ten nasz sznyt. Dobrze, że te rozmowy zawsze lądują w piątek, nie? Na podcaście to ludzie są akurat No ja wyczerpani. właśnie Tak, powiem, no i psychicznie przez po to ja tygodniu. będę miał tydzień na oswojenie się z tym przed Mhm. wyjazdem, no bo dzisiaj tego już nie będę montował, a chcę to tak na spokojnie przesłuchać, zobaczyć ile ty tam rzeczy sprzedałeś, nie? Ale no tak, no ten cykl, skoro ludzie chcą, a konkretnie pani z Przyry, to będziemy to robić. Póki jedna osoba... Póki Dokładnie. jedna. Jak to mówią, no nawet myślałem, że tylko jedna osoba mnie słucha, a tu proszę, jaka, nie? No ale dobrze, a Mikołaj, czy teraz byś napisał list? Dałbyś radę? Oczywiście, że tak. Do kogo? Teraz bym napisał list do kogo? Niedawno myślałem, żeby napisać, uwaga, ze 2 dni temu o tym rozmawiałem z żoną, do Roberta Englunda. Czyli... Ale, dla ale ludzi, to jest w ogóle nie jesteśmy monotematyczni. Tak, nie, nie to jesteśmy naprawdę, nie, w ogóle to monotematyczni. spoko, ja nie wiem, kto tego będzie słuchał faktycznie. Dla słuchaczy, którzy nie wiedzą o co chodzi, jest to aktor Jeśli- wcielający się w postać Jeśli Freddy'ego ktoś Krugera. jest słuchaczem, wytrzymał godzinę 1, to No. może śmiało zakładać, że wiekiem jest Dramat, Robert tak. Englund. To źle świadczy o psychice tej osoby, która dotąd dosłuchała. A chciałem do niego napisać dlatego, bo inny znajomy powiedział mi... Teraz mnie sobie wyobraziłem. Co No sobie mów, wyobraziłeś? jak ty piszesz do Roberta Englunda i słuchaj no Bucu, czemu nie grasz, nie wiem, w 11 Nie. części? Drogi Robercie, chciałem ci powiedzieć, w zeszłym tygodniu widziałem martwego ptaka. Pewnie cię to nie interesuje, ale piszę do ciebie w paru słowach. Mikołaj z Polski. Nie, tak naprawdę chciałem do niego napisać z prośbą o no... jak Nie to się wiemy, co nazywa? stary, no nie jest. Podpis. O Podpis, autograf. Autograf, oto słowa mi A. brakło. Tak, autograf, bo podobno jest osobą tak miłą i sympatyczną, że wystarczy mu wysłać kartkę z prośbą o autograf i on ci odeśle. I tak właśnie mój kolega jeden dostał ze 2 lata temu od niego zdjęcie z podpisem. No on już ma 77 lat. Dlatego trzeba się śpieszyć. To też nie jest lekko, nie? A że trochę będzie szła ta kartka, no to No wiesz, John Lightlow ma 79, a będzie grał Dumbledora w Harrym Potterze, nie? Nie wiem jak to ogarną, ale pewnie recasting będzie. Spokojnie, teraz wszystko się da, nie? Ale Englund, kurczę, powiem, a ty do kogo byś napisał? Bo to proszę, do Mufasy. Do Mufasy. Ale czemu ty w ogóle patrzysz na mnie do Mufasy? Ja Nie, tego nie nawet wiem, nie że to on oglądałem. powiedział, przecież- No. Ja w Oglądałeś ogóle Króla mam, Lwa. właśnie tego nawet nie chcę oglądać, szczerze mówiąc, nie? Ale Króla Lwa widziałeś. No, No i widziałem. broniłeś, i że lepszy No bo niż jest cudowną teksańska. bajeczką, a piosenki były przepiękne przecież, nie?
A w Ale teksańskiej śpiewane. cały czas były dźwięki świni i co? I była tam świnia choć jedna? Tacy jesteście mądrzy mi tu o królu lwie. Czy była choć jedna świnia w Przed teksańskiej? telewizorem. Ale to czekaj, Dobre, dobre. Dobre, Mikołaj, zadzwoń do żony, bo żeby przekazać, wiesz? Nie, ale kojarzycie, bo tutaj miałem tu rozmowę z osobą, która się zna na horrorze prawie jak Mikołaj, o ile nie lepiej. I właśnie zwróćmy uwagę, bo jest tak, że w teksańskiej słychać świnia, ich nie ma. A jesteś pewien, że to chodzi... Tak, że to nie, ten nie gość. były dźwięki w domu na przykład, czy coś? Nie oglądałem u ciebie. To był ten aktor. On cały czas wydawał z siebie dźwięki świnie, jak Dźwięki. gonił. Celowo, żeby podkręcić. Tego nie wyczyścili. I są fragmenty, jak on serio. Może on miał taką zadyszkę No. dziwną. Albo... No ale nie, to był jego pomysł na urozmaicenie filmu. Fajnie. I to przeszło. I to, No. wiesz, ostatnio był taki zin właśnie o teksański i tam po raz kolejny o tym przeczytałem, mówię, kurde, że faktycznie. Jak się wsłuchasz w oryginał, no jest tam takie nie? Ja nie umiem tak Jeszcze ładnie. raz, niestety. jak? Ja tak ładnie nie umiem niestety, nie? No właśnie on to robi tak, że kurczę, naprawdę brzmiało jak wiesz, jak świnia, nie? A nie tak, że wiesz, że widać, że I człowiek. stąd może wziął się gatunek muzyczny, nie? Że typ śpiewa na pixquele tak zwane, nie? No możliwe, ale nie dałbym za to głowy. Po prostu może nie umieli śpiewać. Przepraszamy, ty nawiedzony, bo mów. Nie czekam. Do kogo ten list? Paulo Maldini. Nie wiem, czy ci coś mówi. Jezus, no mówi mi. No. No to jak zwykle jakiś milanista po prostu, nie? No, żebyś wiedział, nie? Jak zabrzmiało. No, To już wolałem ten klinik Gorlica. Bardzo poważnie. A namawiał mnie do tego kiedyś gość, który prowadzi fanpage Nieobiektywny Kibic, bo kiedyś się tam pochwaliłem wierszem, który był niejako dedykowany Maliniemu. Ale jakby też był bardziej osobisty, nie? I generalnie wpadł podsunął pomysł, żeby po prostu mu to wysłać, napisać i tak dalej, nie? Ja wiem, że to tak może brzmi śmiesznie albo dziwnie, że chce się pisać do piłkarza, ale jakby... Znaczy wiersz już dla niego napisałeś, to list już nie brzmi śmiesznie. To już brzmi całkiem poważnie. Nie? No, Teraz. w każdym razie no, to był mój idol z dzieciństwa jeszcze, kiedy też próbowałem sobie kopać piłkę i tak mi zostało po prostu, nie? No, jak dla mnie, wiesz, synonim piłkarskiej elegancji i kunsztu gry obronnej i też obrońcy, który bardzo płynnie przeszedł do nowoczesnego grania na tej pozycji, no to jest właśnie Paolo Maldini, nie? Paolo Fili de Cesare, to tak, to była rodzinka. No. Tak. No, teraz jego syn też gra w piłkę, ale to tak, to już nie to samo widać. Nie to. Ja widzę, że przegiąłem z tym żartem, bo teraz Mikołaj ma... Jakim żartem? Właśnie. Jestem o tym, żeby do żony to napisał. To przepraszam cię, bo widzę, że to tak cię trochę... Tak od razu powiem, no No więc... chyba tego nie załapał nawet, nie? Nie, Dobra, nie ja przegiąłem żartem, które cofam przeprosiny. Nie, no dobra, dziękuję. To już wiesz, jakiś... Nieładnie. Jejku, Dwóch na jednego. Takie filmy też były, nie? Ale się mniej przy nich człowiek wzruszał. Ale zakładam, że kolejne nasze spotkanie, o ile do niego dojdzie, to pewnie będzie siąście na mnie. Czemu? Czemu nie? No to jest tak sympatycznie. No. Czy na kimś siadamy? Ja myślę, że no... Na krzesło. Nie, dobra, wiem, na kim będziemy siadać, no bo ty się tam wystawiasz po prostu człowieku, nie? No, ale wiecie, no po prostu, no zaskoczyliście mnie tym, wiecie, Królem Lwem. Ja rozumiem i potrafię to akceptować, ale pszczelarze jak oglądali, to też ich ten Król Lew zmiótł z planszy, szczególnie mniejszego, nie? W ogóle bajki Disneya, jeśli o to chodzi, to nie są takie, no za pozytywne. No była ta o tym dinozaurze, nie? No to pszczelarz starszy jakby małym kurczakiem, to mu puściłem. No i jak tatę porwała rzeka, to już było po filmie, nie? Wiesz, o co chodzi. No, ja z Zozą ostatnio oglądałem Flow. Nie disneyowska animacja i też zmiotła ją na Nie 2 dni. kojarzę. No, to jest nowa animacja, ona teraz przylatywała przez kina i chyba jeszcze jest nawet gdzieś puszczana. Litewska w ogóle animacja. Tak, dla odmiany. Cudowna animacja, znaczy inaczej. Animacja nie jest może jakaś super wybitna, ale ma coś takiego w sobie, że nie odciąga cię od tego, co się dzieje na ekranie, a jednocześnie pozwala ci się tym też trochę zachwycać. Sama bajka jest w ogóle bez... Kot, kapibara i lemur. Ja. Dobra, już widzę, to sobie ogarnę. Bez jakiegokolwiek dialogu to się odbywa, cała ta historia. Po prostu oglądasz ich próbę przetrwania w świecie, który spotyka kataklizm. Nie? I tyle ci powiem, więcej ci nie powiem ci też, dlaczego Zuzę tak Czy jest scena z wzruszył ten rekinem? film.
Nie, jest innym wielorybem. Okej. No, więc mówię, za wiele ci nie mogę powiedzieć, dlaczego też ją to tak dotknęło, ale to Jezu, ale się zaciąłem. Ja ją rozumiem, bo dotarło do niej pewna rzecz z tej historii bardzo wzruszająca i smutna, której ona nie była w stanie też zrozumieć, dlaczego mimo wszystko to, co się działo, było dobre w tym finale i przez 2 dni jej tłumaczyliśmy, dlaczego tak jest, w końcu to zrozumiała i już jej to tak, już jest tak. No mówię, ciężko czasami gadać o filmach, których ktoś nie widział i nie chce się mu psuć zabawy, nie? Znaczy złe filmy, bo ja na przykład tu o rekinie, jak opowiedziałem, wszyscy docenili, nie? To sorry. Nie, ale okej, no dziękuję za to. Postaram się obejrzeć. Mikołaj? A jakie było pytanie? Nie było pytania. To już- Pytania, mów coś, bo już tyle No, nagrywamy, wiesz, już teraz proszę. Wolne wnioski. Wolne wnioski? Więc wniosek jest taki, że nie wiem, kto dosłucha do tego momentu. To będzie naprawdę musiała być bardzo wytrzymała psychicznie osoba. A Dziękuję. dlaczego? Wiesz, Dlaczego? Jeżeli on jeszcze podłoży pod niektóre momenty sztuczny śmiech, Albo ten głos świni piszczącej. na przykład, to nie? będzie To jeszcze też lepsze. jest dobre, nie? To wzbogacisz całą audycję. Ona już trwa, tyle jest tak bogata. Ja w ogóle chciałem z wami pogadać o Shreku, ale to nie wiem, czy to ma sens. O Shreku, tym nowym trailerze. Nie? A to nie wiem, czy, ja nawet nie widziałem go, ale widziałem, że ten tutaj wrzucił, że napisał o 5. części i chciałem spytać właśnie was o to, którą postacią byście chcieli, z kim się identyfikujecie, ale teraz to pewnie i tak wszyscy pytają, że z osłem. No teraz już tak, już po tej godzinie z tobą A już- to tylko i wyłącznie z osłem. No, zaraz się w smoczyca nie zmienił. No dla odmiany naprzeciwko nas siedzi Shrek. A dziękuję, starałem się troszkę, wiesz, ćwiczę, to lepiej wygląda. Trochę wrzuciłem, to może i być Shrek, nie? No dobrze, no to co, no to powoli będziemy kończyli, skoro tutaj nie ma wolnych wniosków. Chcecie coś ciekawego jeszcze dodać, powiedzieć, spróbować być zabawnymi? Jeszcze raz pozdrawiamy panią z Przyry, bo pewnie ona tylko dosłucha do końca. No ale to też w ogóle trzeba mieć cierpliwość, nie? Wiesz co, no ludzie w różnych sytuacjach słuchają różnych rzeczy, więc To wam zdradzę coś, co mi dzisiaj podesłała mi dzisiaj. Nie wiem, czy mogę to właściwie być. W każdym razie nie, dobra, to ona niech to kiedyś opowie, ale podsyła mi dzisiaj zdjęcie, które wam pokażę, a mianowicie specjalnej gąbki menstruacyjnej i ja mam nadzieję, że to będzie naszym punktem wyjścia do następnej rozmowy. Tu macie zdjęcie. A ona, mam nadzieję, że sama o tym opowie więcej, o ile się uda ją namówić na spotkanie. to jest gąbka, tak? Tak, jest napisane Menstruationsschwamm. Nie, przepraszam. Menstruationsschwamm. Ja. Gehosen 2 razy M. Nie Bo pamiętam. jak. wygląda jak moje kanapki z lat szkolnych po 2 miesiącach w plecaku. No nie chcę ci mówić, ale mogłeś mieć bardzo specyficzne kanapki. To też by No. wiele wyjaśniało. Jedyne, czego nie robiły, to nie atakowały mnie. I tym pozytywnym akcentem bardzo wam dziękuję i do następnej razy. Następny. Pa, pa. To się jeszcze będzie ciągu.